بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tisetmatin i ɣ-d-yettmaqalen lawan-agi daxel tmurt, i lɣerba, meqqer, mecṭuḥ, argaz, tameṭṭut, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Akka i d-nettuɣal yal ddurt ar tedwilt-nwen tacerɛit deg umaṭṭaf wis rebɛa n tilivizyu aɣelnaw azdayri, i usqerdec, i tiririt, iseqsiyen, i sswalat-nwen i d-tceggɛem, i ttawilat merra, yerna d ayen ittak leɛnaya d wazal ameqqran n ssada lmacayix-nneɣ, lasatida-nneɣ, ddakatira-nneɣ, bac ad tesfaydi am win i d-iseqsan, am win i d-iceggɛen sswal, am win i d-iceggɛen aseqsi, akked win i yeṭṭafaren tadwilt-agi, yerna nessawaḍ-asen i waytmaten-nneɣ akk daxel tmurt di berra, sslam d aḥmayan s tussda. Ncallah Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala ad ibarek i tedwilt-agi, yerna ad ɣ-d-yefk daymen deg ubrid n nniya akked lixlaṣ. Amin. I tikkelt nniḍen, inebgi n lḥerma-nneɣ d Ccix Dduktur Buɛlam Ǧawhri i temnaḍt-inna n Bgayet. Merḥba yes-k. Allah yesselmek a ccix, Allah ya ccix, Allah ibarek fik. Akkagi, ad nebdu kan akka bla leɛḍil, s yiwen sswal icewwel allaɣ aṭas n waytmaten-nneɣ, ufan ara meḥsub ansa i zemren ad d-awin lmaɛuna, ḥaǧa-agi n tedrimt, bac ad sselḥun ayen ara ɛekkcen iman-nsen, s les micro-projets neɣ s ḥwayeǧ akkagi, lxedmat i yettaǧǧan i yiwen ad yettkel ɣef Rebbi tumma ɣef dderɛ-is, deg wayen ad d-iḥelli ɣer-s. Gma-tneɣ Ɛebdeslam, wagi yeɣra. Yeɣra, yessaweḍ, yuɣal d adentiste, win i d-yettekksen tuɣmas, zik-nni ttekksen s lkellab. S lkellab. Tura, lḥemdullah, tṭewwer s fauteuil dentaire, ayennat, aṭas n ttawilat. Uɣalen ɣer la chirurgie. Chirurgie dentiste. Yerna ayagi yeḥwaǧ iṣurdiyen, ḥetta ma yebɣa ad yefteḥ taḥanut, yeḥwaǧ idrimen d imeqqranen, c'est un investissement. U yerna, ncallah, c'est un investissement sûr, madam ittekkes aṭṭan i waytmaten-nneɣ deg wayen yeɛnan tuɣmas. Inak, bɣiɣ ad fetḥeɣ lmḥel, un cabinet, akken i s-qqaren, inat, bac ad yettdawi widak i ihelken tuɣmas-nsen. S tukksa neɣ s uplombi neɣ s wayen nniḍen. Yufa yiwet tewwurt kan. Yiwet tewwurt i d-tenna ccix, yufa tawwurt n l'ANSEJ. Yerna lḥemdullah, ddula, ayen yeɛnan l'intérêt, nekkni ad t-ixelleṣ. Ayen nniḍen ad t-id-ixelleṣ, yerna s ttawil kan akka s leɛqel, s iseggasen, ttaken-asen rripi, ad t-rren s Ad yerr azal i d-yewwi. Ayen yewwi, aywa. Gma-tneɣ kan ẓriɣ ur s-lehḍer, bla ma ɣriɣ akk acu d-yekteb s waṭas. Llan wid i as-yennan, walu. Walu, xelleṣ ddewla, ur yeǧǧuz ara. Ṣṣḥab-nni mi ččuren leǧyub. Ur d-tewqiɛ ara, wagi, Allah ɣaleb. Ulac, ur yeǧǧuz ara. D acu as-tenniḍ a Ccix Buɛli, leɛnaya-k? Lḥerṣ-agi, mačči weḥd-s kan i, mačči ḥaǧa-agi n tuɣmas, aṭas les projets i iɛeṭṭlen, i iḥebsen, xaṭer aytmaten-a wigi imaynuten-agi ifettun akka i temsal-agi, ulac ṛṛeḥma deg-sent. Subḥan Allah. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. D yiwet n temsalt, a Ccix Ṣayeb, akka i d-tenniḍ, yeɛni tɛesser, xir Allah, lesnin-agi i iɛeddan, u llan lɛibad, yeɛni, ttaggaden ad ṭṭɣaren ar ɣur-s, xaṭer tella ccubha-agi, ciṭuḥ akka balak tella rriba, lḥaṣun. Lḥemdulillah, yessaweḍ lḥal anida, yeɛni, ddewla tɛell-d abrid-agi, yellan wafqen fell-as ḥetta lmacayix, yeɛni, yellan meɛrufiten di tmurt-nneɣ. Ad d-nebder, matalan, Ccix Muḥemmed Crif Gaher, yeɛni, d amussnaw, Dduktur Muḥemmed Crif Gaher, anida i d-yemmeslay xir Allah, yeɛni, ɣef temsalt-agi, yenna-d belli tamsalt-agi i yellan 1% i yellan ddewla beddat, yeɛni, tettkeffel s yes, bac ad tqabel, yeɛni, lmaṣarif i yellan gar, yeɛni, mu'assasa d lmu'assasa yeṭnin, u tekkes deg lǧib, terra-d ɣer lǧib iṭnin, ur k-teɛni ara kečč i temsalt i yellan tewwiḍ-d areṭṭal, gar-ak-id kan lwaḥi d lmu'assasa-nni, yeɛni d lbanka matalan, i k-id-ifkan, yeɛni, areṭṭal-agi. Madam ad k-tefk-d lmebleɣ, u ad terret lmebleɣ i yellan, yeɛni d win gedged, ur terniḍ ara s zzyada fell-as, Ur k-teɛni ara temsalt d acu i yeḍran umbeɛd gar lmuassasa-nni d lmuassasa-nni i yellan d lmuassasat n ddewla i snat-nsent, yeɛni, labudda d lḥaǧa i yeɛnan lmutaxeṣṣiṣin, i yeɛnan, yeɛni, lḥuquq lmuctaraka gar, matalan, muassasa d lmuassasa yeṭnin, ur k-teɛni ara kečč i temsalt. Ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ali aṭer ur yetbit ara fell-as belli irḍel-d f udayen. Yetbet. Ḥetta annu yemmut ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yeɛni yeqqim ureṭṭal ɣef yiri-s, walakin mačči d areṭṭal i yellan yettusayal s-yes, acuɣer yefka rrhina, ddirɛ-nni, yeɛni s wacu yella, yeɛni iteffer iman-is, yettḥama iman-is deg lḥerb, d win i yefka d rrhina, yewwi-d almend-is irden sɣur yiwen d uday. U nekkni neɛlem belli udayen 100% n wagar-asen ttemɛamalen, yeɛni, s temsalt-agi n rriba. Fa Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yemɛamal, ur s-tewqiɛ ara, madam netta yewwi-d areṭṭal, ad yerr azal kan ara d-yawi, مصداقا لقول الله عز وجل: "فإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون". Kečči, mi ara d-tawiḍ areṭṭal-agi, ad terreḍ ayen yellan kan d areṭṭal-nni, ur trennuḍ ara zzyada fell-as. Umbeɛd, sin akkinna, ur k-teɛni ara temsalt d acu xeddmen gar-asen, wa in kan, nniɣ-awen, yeɛni, ay atmaten, a tisetmatin, tamsalt-agi, yeɛni, n 1%-agi, ɛudden-tt, yeɛni, muqabil, matalan, lxidma u lmaṣarif i yellan, yeɛni, lpruji-nni, le dossier, ila ɣir dalik, atan tettkeffel yes-sen, yeɛni, ddewla terfed ɣef yiri-k annect-nni. U madam xir Allah, lmacayix n tmurt-nneɣ, Ccix, yeɛni, Abu Ɛebdessalam kif kif, ihḍer-d f temsalt-agi, nniɣ-ak, Muḥemmed Crif Gar, ihḍer-d f temsalt-agi, nekkni, yeɛni, ad nyesser, ad s-nini, yeɛni, madam yiwen d amussnaw, xaṣṣatan ma yella d amussnaw akka, yeffeɣ-d d ṭṭbib, labudda ɣer taggara maṭi, labudda ad isudd amkan n liḥtiyaj n lumma. Annect-agi d lferḍ i yellan min furuḍ lkifaya. Anida tella yiwet lmihna, yuḥwaǧ-itt, yeɛni, lmujtamaɛ. ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب, ad tuɣal d lwajeb i wakken ad tili deg lmujtamaɛ-nni, mulac, yeɛni, ad nlatem, yeɛni, merra-nneɣ. Lukan ur ttilin ara, yeɛni, azal yekfan liḥtiyaj n lumma i lḥaǧa-nni, ad tuɣal lumma ikkel, yeɛni, tewwi latem gar-as d lwaḥid Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala. U madam widak ay imussnawen-agi refden fell-aneɣ, yeɛni, taɛkumt-agi n lferḍ lkifaya, wa ad xedmen lwaǧeb-agi bac ad xedmen, iban-asen-d anagar tawwurt-agi, ad d-nini: "ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب". Ddu deg lwaǧib-agi, balak ad tesleḍ i widak i ak-yeqqaren, yeɛni, err aṭar ɣer deffir, ur k-tewqiɛ ara, ṭeyyer iseggasen-nni i teɣriḍ akkenni bac ad teffɣeḍ deg ttaxeṣṣuṣ, err-iten ɣer rrif. Ala, lumma teḥwaǧ-iken yakk, kul yiwen anida yella umkan-is, anda ara d-isudd, أنت على ثغر من ثغور الإسلام, i s-yenna Ɛumar ben Lxeṭṭab رضي الله عنه وأرضاه. Kul yiwen s ciṭṭuḥ ara d-yawi si tmussni-ines d lwaḍifa ara yexdem deg lmujtamaɛ, atan ittsuddu-d, yeɛni, liḥtiyaj n lumma. Madam annu kečči ayen ara tawiḍ d ayen ara terreḍ, ur k-teɛni ara temsalt sin akkin, لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم, i k-iqqar Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala. Ad k-yeɛfu Rebbi, a Ccix. Nesɛa weltma-tneɣ Suɛad i Bgayet. Naɛam. Yeɛni, lmendad-agi n wass-agi, kečč d inebgi n lḥerma-nneɣ, kečč d sswalad-inek akk n Bgayet. Allah ibarek, Allah ibarek. Textareḍ-ten. Nextar-it-id. Allah ibarek. Testeqsay amek ara nerr ɣef widak i d-iḥekkun belli tineslemt neɣ lislam tewweḍ ar ddunit akkit, tewweḍ s tin n ddreɛ, meɛna tecka-d s ssif. Aɛrab s ujenwi s ssif, meɛna s tin n ddreɛ, s tin n ṭṭradat, s lqewwa n sslaḥ, yerna ttak-d wayagi lfutuḥat lislamiya, anda d-kecmen akk inselmen, ulac anda i fetḥen, ur wwiḍ ara lǧic n yinselmen dinna. Yenna kif amek ad nweffeq gar wayagi, ṣṣura-agi iselḥayen iɛdawen n tneslemt, iqqaren belli ddin-agi, ama d ddin lḥeqq, s ddreɛ i kecmen timura, akked wayen i d-yeddan deg wawal n Ṛebbi, tecka-d لا إكراه في الدين. قد تبين الرشد من الغي. Meɛna لا إكراه. Wac ddyanat akk nniḍen, balak ad tili tewwurt-agi. Ḥaca i tneslemt, Ṛebbi iɣelq-d tawwurt imi d-yenna لا إكراه في الدين. Meɛna ulac ddreɛ i unekcum ar ddin. Ulac, mačči s tin ddreɛ ad tkecmeḍ ddin, ad tkecmeḍ s la conviction-inek, s lqanaɛa-inek, s leɛqel-inek, yerna s ttawil-inek, yiwen ur k-yelzim bac ad tkecmeḍ s ddreɛ. Waqila ccix, lazem ad nebnu lebnyan deg llsas. Ur nezmir ara nekkni ad naweḍ ad nehḍer ɣef ssqef kan, neɣ ad nehḍer ɣef leḥyuṭ, ad tt-id-nebdu ɣef llsas. Tamezwarut, ddin-agi d-iceggeɛ Rebbi lɛalamin ɣer lqaɛa, yeqsed s-yes, yeɛni, lɛibad yakk. يقول: يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. U ikellef ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-as: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. Lukan ur txeddmeḍ ara annect-a, ur tettbelliɣeḍ ara, ur tessawaḍeḍ ara awal-agi i medden, yeɛni ur texdimeḍ ara ccɣel-ik. Fa idan yebda ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم. كافة للناس، وما أرسلناك إلا كافة. Akka, بشيرا ونذيرا. I medden yakk. Yebda ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم: وأنذر عشيرتك الأقربين, ciṭuḥ ciṭuḥ, yessiwsiɛ, umbeɛd yuɣal yeffeɣ lislam ɣer Lḥabaca, yuɣal yeffeɣ lislam ɣer Yetrib, yuɣalen d Lmadina, ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ad naf belli, yeɛni, yeqqim 13 n sna ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم, ur yexdim ara ṭṭrad ukud d iɛdawen-is. Ɣas Rebbi, yeɛni, nutni ssuẓin leḥqer, yeɛni, d ameqqran ɣef yinselmen. U qeṭɛen-as i ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم, i wakken-nni ad yemmeslay lwaḥi d lɣaci. Asmi d-iruḥ ɣer Lmadina, irwel-d s ddin-is, yebda izerreɛ awal n lxir gar lɣaci, daɣen ur t-ǧǧin ara hani. Mazal ttekksen, yeɛni, i yinselmen ayen i ǧǧan di Mekka, mazal sseḥracen fell-as, yeɛni, leɛruc iṭnin n waɛraben deg lweqt-nni, ila ɣir dalik. Armi d ass n wacu yella, yeɛni, leḥqer izad mliḥ ɣef yinselmen. Muqel amek i yefka Rebbi سبحانه وتعالى laden i ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yenna-d Rebbi lɛalamin: أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. Yeɛni, d tayi s wacu i yebda, yeɛni, Rebbi lɛalamin سبحانه وتعالى yefka ttesriḥ i lmumnin i wakken ad ḥudden ɣef yiman-nsen, mačči wakken, yeɛni, ad necren, yeɛni, ddin, mačči d lasas n lqital-agi i wakken ad necren ddin. Lasas n lqital i wakken ad ḥudden ɣef yiman-nsen. Syin i tebda, muqel mliḥ. Qatlen Qurayc. Umbeɛd Qurayc rnan wwin-d Aɛraben yid-sen. Acuɣer i teḍra ɣazwat Leḥzab? Leḥzab dduklen-d yakk, rnan-d ḥetta d udayen n Lmadina, bɣan ad ɛellen did-sen, yeɛni, kra n tixubbet akka, ad dduklen, ad ǧǧen tiwwura, ad d-kecmen ɣer yinselmen, yeɛni, i wakken ad ten-nɣen f tikkelt. Fa idan, wa yettawi-d wa, i wakken-nni ad qḍun ɣef ddeɛwa n Nnabi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Fa idan, ikemmel wawal-agi n Sidi Rebbi: أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. Yeɛni, ttarran ḍḍulm ɣef yiman-nsen. U kul mi ara hejmen-d iɛdawen, neɣ ttxemmimen i wakken ad hejmen ɣef Lmadina ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم, labuda ur yettuɣal ara ucbiḥ-agi n Nnbi عليه الصلاة والسلام, yeɛni, ad yeṭṭef lḥenk-is u ad yeqqim ad yeḥzen, arma d, بارك الله فيك. Rebbi iqqar-d: وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به. D wayi, yeɛni, ay d lmenṭiq. Ay waḥed yebɣa ad iruḥ ɣer uxxam-ik s ddreɛ, yebɣa ad itɛedda fell-ak, yebɣa ad itɛedda ɣef cci-inek, yebɣa ad itɛedda ɣef lḥurma-inek, lmenṭiq d acu i d-yeqqar? Ad terreḍ-t akka. Fa idan yettarra ucbiḥ n Nnabi صلى الله عليه وسلم, yerra Qurayc, yerra Aɛraben, yerra udayen-nni daɣen-nni i yellan neqḍen lɛahed, dduklen-d ɣef yinselmen. Umbeɛd, twalaḍ ayen i tikwal akka nẓer di tilivizyu, yiwet n lleɛba, a ccix, qqaren-as l'effet de domino. Yeɛni ad sbedden les dominos akka-yi, ma telseḍ tamezwarut-nni, tesseɣliḍ-tt, tin ad tesseɣli tayeḍ, tayeḍ ad tesseɣli tayeḍ. D tiḥjurin iḍefren. D tiḥjurin, ta tesseɣlay ta, ta teṭṭafar ta, yeɛni ta deffir ta. Fa ida bih, yeɛni, asmi slan Lfurs, slan Ṛṛum, slan, yeɛni, matalan, lɣasasina deg Maṣer, matalan, ila axiri, slan belli tella ddeɛwa-ayi kif kif daɣen, tɛud ssewjaden-d i wakken, yeɛni, Ṛṛum, ḥetta deg ssewjaden-d, yeɛni, lɛasaker-nsen i wakken ad qḍun f ddeɛwa-ayi tajdidt i d-yeffɣen deg Lmadina. Fa ida bih خدموا الإسلام من حيث لا يشعرون, yeɛni, fkan-as-id yiwen n ubrid i lislam i wakken ad intacer. Netta, inselmen, ikellef-iten Rebbi lɛalamin ad bellɣen ddeɛwa, walakin widak-nni ttezgen-d d amɛawen i d-ittezwaren, ttezwaren-d s lɛudwan, umbeɛd ad d-yewweḍ ɣer lḥudud n lislam, ad tafeḍ widak i ten-iswejden-d i wakken ad s-d-ɛellen amɛirreḍ, ad s-d-ɛellen barrage. Fa ida bih lmuslimin ad ilin muḍṭerrin daɣen i wakken ad rẓen, yeɛni, amɛirreḍ-nni d-immugen deg imi ubrid i wakken ad yezreɛ wawal n Rebbi lɛalamin سبحانه وتعالى. U ddalil, a ccix, annu kul mi ara inselmen ad rren lɛudwan-ayi deg yiwet n tmurt anda i tewweḍ lḥudud i yellan nutni i d-ibdan s lɛudwan, akken kan ara sseɣlin, yeɛni, amɛirḍ-nni d-yezgan deg imi n ubrid, يعرضون الإسلام على الناس، wa ad kecmen lɛibad, إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Ad kecmen akken, widak i yugin ad kecmen, هل يا ترى, yeɛni, nɣan-ten yinselmen, xedmen les génocides akken i xedmen, matalan, widak iṭṭen ad nini deg l'Australie, neɣ deg l'Amérique du Nord, l'Amérique du Sud, matalan, la انتشار ddiyana-agi tura, xemsa n leqrun aya ɣer deffir kan, yeḍra lmuḥal. D lmuḥal yeḍran d les génocides deg lweqt, yeɛni, n wacu i yezreɛ lislam. بل أكثر من ذلك أنه yettxeyyir-iten, ttxeyyiren-iten, yeɛni, inselmen, lqada n lmuslimin, lumara, lxulafa n lweqt-nni, ttxeyyiren-ten ya imma ad kecmen ɣer lislam, طبعا ma yella bɣan, لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي, neɣ ad steɛṛfen s ssulṭa n ddewla-nni tineslemt. D acu d lbayan bac ad steɛṛfen s ssulṭa-ines? Ad fken lǧizya. Ad fken lǧizya bimuqabel ayen i d-ttafken inselmen, yeɛni d zakat xazinat lmal. Lǧizya-nni, yeɛni, wakken ad ten-ḥamin yinselmen, wa ad steɛṛfen s ddewla n lislam i yellan tewweḍ ɣer lǧiha-nni, wa ten-ǧǧen akken. Bidalil annu armi d lɛahd n Sidna Ɛumar ben Ɛebdelɛaziz, a ccix, nekkni dayi, yeɛni, Camal Friqiya, llan xir Allah n leqwam i yellan ugin ad kecmen ɣer lislam, ttafken lǧizya. Armi dayen ketren, Allah ibarek, kecmen xir Allah, yeɛni, yinselmen, xir Allah Yimaziɣen, matalan, kecmen ɣer ddin. Yuɣal deg zzman, yeɛni, n Ɛumar ben Ɛebdelɛaziz, رضي الله عنه, yekkes tamsalt-agi n lǧizya, ur yefriḍ ara, yeɛni, tamsalt n lǧizya. U ddalil iṭnin daɣenni belli ur kcimen ara s lqewwa, s ddreɛ, wa innama s liqnaɛ. Kul mi ara d-awḍen inselmen ɣer yiwen n wemkan, agdud-nni dinna, cceɛb-nni yellan din beddat yakan, d win ara yuɣalen s lketra, ffɣen-d zzig-s leɛsaker ara yilin ddmen, yeɛni, ula d nitni, lmuhimma-yi wakken ad rnun ad sseddun ciṭṭuḥ ddin. Muqel matalan Imaṣriyen, d nutni i yellan, yeɛni, deg lǧayc n yinselmen, bac ur ldin d Libya, umbeɛd dayi matalan Ṭareq ben Ziyad, d netta i yessawḍen lislam ɣer Landalus. Yeɛni, kul mi ara d-awḍen inselmen ɣer yiwen n wemkan anida yezga-d umɛirḍ i wen-nniɣ, ad t-sseɣlin, ad tafeḍ lɣaci-nni kecmen dikli ɣer ddin. Umbeɛd nitni beddat ara yerfden lmuhimma-yi, d aya ara d-iwerrin belli kecmen ɛan qanaɛa. Xaṭer lukan tili, yeɛni, bessif i kecmen, tili ur ɛawden ara ad nṣahren, yeɛni, waḥid d lǧic-nni d-ikecmen akkenni, u ad refden lḥaḍara-yi. U ddalil iṭnin daɣen, yeɛni, i yellan d ameqqran, yeɛni, ccix, annu ar tura mazal lbaqaya n ladyan i iɛeddan. Ɣas Ṛebbi yewweḍ lislam ɣer kra n tmura, ila ḥetta qerbent mliḥ ɣer arḍ lḥaram, yeɛni. Qerbent mliḥ, tamurt n Lurdun, tamurt n Lɛiraq, tamurt n Suriya, tamurt n Filisṭin, tamurt n Maṣer. Tidak-ayi akk d timura i yellan, lakteṛiya zzig-sen ldint deg zzman n lxulafa rracidin, ar tura mazal latbaɛ n ddiyanat iṭnin, ad nini matalan d lyahudiya, ad nini matalan d nneṣraniya, ur ten-uṣiren ara, ur xdimen ara fell-asen, yeɛni, kra n ddreɛ i wakken ad d-kecmen di ddin. Bal ǧǧan-ten ɛla lixtiyar, u d ayen i yellan d ddalil ar tura 14 n leqrun i iɛeddan ɣef wayen i nettsemmi lfutuḥat-ayi lislamiya. Ɣas Ṛebbi yewweḍ lislam ɣer dinna, walakin ur sen-yessers ara akka, yeɛni, ajenwi ɣef yirawen-nsen, i wakken ad kecmen bedreɛ deg ddin-agi. D lmalayin, lukan ad nruḥ ɣer Maṣer, ad naf lmalayin, yeɛni, nnaṣara, lmasiḥiyin. Ad nruḥ matalan ɣer Lɛiraq, kif kif ad nruḥ ɣer Suriya, ar tura 14 n leqrun, mazal, yeɛni, sɛan ḥurriyat lmuɛtaqed, u d ayen i yeḍmen, yeɛni, lislam. Lislam yebɣa, lazem ad yeffeɣ, lazem ad intacer. U kul mi ara d-yaf amɛirreḍ akka, u d nutni ara d-ibdun s lɛudwan, dinna, ṭabɛan, lazem ad ḥudden inselmen ɣef yiman-nsen, wa ad ǧǧen lɛibad ad xtaren, yeɛni, kul yiwen s lebɣi-s, kul yiwen s lqanaɛa-ines. Wallahu taɛala aɛlam. Semḥeḍ kan, tjiwna ccix. Bɣiɣ ad fehmeɣ, lislam qqaren s ddreɛ. Nnisba tameqqrant deg inselmen tura, tella kra n tmura akkenni ur newwiḍ ara ssif. Tteǧǧar, akken Indunisiya, Malizya, Taylanda, Angucya deg Laṣin. Umbeɛd Ccican-ayi, matalan, deg lǧiha-yi n Rrus, lǧuẓur n Lqamer, Ifriqya, lǧiha n Madagaskar, ikkel, widak-ayi ikkel, tura ma tjemɛeḍ-tent, Tzemreḍ ad tiniḍ sin imuren ɣef tlata. Sin imuren ɣef tlata n yinselmen n tura, yeɛni, widak ay yewwiḍen la ssif, la ddreɛ, tteǧǧar inselmen s laxlaq-nsen, mi ruḥen ttembadalen, yeɛni, yid-sen, yeɛni, lmuɛamalat d lmanafiɛ. Yewweḍ-iten ddin-agi, u ḥetta llan baɛḍ ṣṣaḥaba i yellan wwḍen, yeɛni, deg lweqt-nni ṣiɣar ṣṣaḥaba, yella yiwen, yeɛni, min ṣiɣar ṣṣaḥaba, awwel man dufina, yeɛni, fi Ṣṣin min lmuslimin, u qumen lmesjed fi yisem-is, yeɛni, dinna. D ayen ara d-irnun, yeɛni, ad d-iwekked belli lislam ur yentacer ara s ssif, ur yentacer ara, yeɛni, s ujenwi, arma d ayen lkalima qublen-tt-id widak iṭnin, yeɛni, s ṭṭrad, dinna ur yettafk ara ineslem lḥenk iṭnin. Lḥenk wis sin. Lḥenk wis sin. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Allah yesselmek. Aseqsi i d-itteddun deg gma-tneɣ Ɛebdelqader daymen, lǧiha-nni-nwen, i Bgayet, yesteqsay, yebɣa ad yissin ayen timsal i d-iṭṭɛen lɛaqiqa. Ssbuɛ-agi nxeddem akka, i lmendad cka d-ilal llufan d ajdid, meḥsub yebɣa ad yissin akk i d-iṭṭɛen, i leḥkem yeṭṭɛen, dagi xerṣum ayen yeɛnan lɛaqiqa. Aṭas n lweqt i iḍyeq. Anɛam. Meɛna lɛaqiqa deg lmedheb-nneɣ, a ccix, yeɛni d yiwen n nnusuk i yellan d ssunna, ur yefriḍ ara. Umbeɛd nnusuk i yellan merbuṭ bi weqt, xaṭer yemma d ahibet-nni ak-yinin walu kan tmeqqreḍ. Yeɛni tzemreḍ ad tɛelleḍ lɛaqiqa f yiman-ik neɣ ɣef dderya-k, ɣas a Rebbi iɛedda lweqt-is. Walakin deg lmedheb n Limam Malik iqqar-d ala, d ssunna qbel ma ɛeddan 21 yum. Ḍerfiya. Ma yella tebɣiḍ ad txedmeḍ lɛaqiqa-agi, xdem-itt deg 21 yum imezwura deffir tlalit n lṭufan-nni. U lafḍel deg wussan, ad txedmeḍ ass wis 7, neɣ ass wis 14, neɣ ass wis 21. U deg lmedheb-nneɣ yessemsaway gar uqcic d teqcict, ma ilul-d d aṭufan neɣ d taṭufant, kif kif, yiwen n yixef kan, yeɛni, ara yezlu yiwen. Deg lmadahib iṭnin ttferriqen gar uqcic d teqcict, yeɛni taqcict ad zlun yiwen n yixef, aqcic ad zlun, yeɛni, sin n yixfawen. Walakin deg lmedheb-nneɣ, walillahi lḥemd, tella tamsalt-agi, yeɛni, usemsawi, yeɛni, lebɣi seg-s d acu-t? Ad tcekkreḍ nniɛma n Sidi Rebbi lɛalamin, subḥanahu wa taɛala. U Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iqqar-d: كل مولود مرهون بعقيقته، تذبح عنه يوم سابعه. Tayi d ssunna i yeṭṭef, yeɛni, Limam Malik, يوم سابعه d lafḍel. Yenna-yak umbeɛd ma ɛan terniḍ sebɛ yyam iṭnin 14, d ay zeg-s lfeḍl daɣen, wis 21 zeg-s lfeḍl. Ma yella iɛedda wis 21, ارتفعت السنة. Ulac, yeɛni ur teqqim ara ssunna. Ssunna iden ad tt-iṭebbeq yiwen anagar i 21 wussan imezwura, وهي سنة. Mačči ḥetta sunna mu'akkada, hiya sunna nusuk. Meɛna ma ur tt-yexdim ara ḥedd, ulac fell-as. Ur yexdim ara ḥedd, ulac fell-as بإذن الله تبارك وتعالى. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix. Allah yesselmek. Aseqsi d-iteddun d weltma-tneɣ Xadiǧa Ṭaɛ. I tmurt-inna, Amizur, nessawaḍ-asen sslam d aḥmayan i waytmaten-nneɣ n Umizur. Testeqsi, iḍra-d taqsiṭ d tamsalt yettmagaren tiwaculin-nneɣ tura, xerṣum gar ilmeẓyen-agi, yenna-k, teḥku, tenna-d ttwaxeḍbeɣ i lmudda n 4 snin. Umbeɛd, uɣalen ttawḍen-as-id lexbarat ɣef urgaz-agi, ikumus yettxelliṭ, win i tt-ixeṭben, mazal ur yeɛqid ara. Ur yeɛqid ara. Yerna yuɣal yettxalaḍ yiwet teqcict, yessen-itt. Tessen-itt, nettat tessen-itt. Meɛna, umbeɛd, mɛa lweqt lḥa, ɛla ḥsab-is, xaṭer win d-iseqsan, tt-id-iseqsan, ɛla ḥsab-is ixdem-as, icum-as akken, yiwet tiyita akkenni, bac ad yaf ssebba ad ifareq, ad ifareq. Nettat teqqar akkagi, ncallah d ṣṣeḥ. Umbeɛd, yetthem-itt belli tettxalaḍ irgazen s tilifun. Umbeɛd yuɣal yejbed iman-is, lmuṣiba-ines, yexḍeb taqcict-agi, tameddakelt-agi. Ayen i tesla akkenni yuɣal, ayen i twala akkenni yebɛed, yuɣal d ṣṣeḥ, yuɣal yeḍra. Tura testeqsay, acu lḥukm n ccahada-agi, lkadiba i yexdem akka, d ssebba bac ad yaweḍ inebran qbel inebran. Wagi d inebran qbel inebran. Axaṭer amer beɛd lfatiḥa tuɣal d inebran n ṛṛesmi. Mi afareq-agi tt-ifureq akka qbel inebran, bina'an ɛla ssebba, nettat ɣur-s mačči d ssebba. Tamezwarut a ccix, ɛla kulli, samḥ-iyi, naɛam. Tfeḍḍel. La, la, la. Tamezwarut, ad nefk nṣiḥa, yeɛni, ɣef uṭbul-ayi, yeɛni, iṭewwilen lɣaci 4 snin, 5 snin, 10 snin, nutni xeṭben ur ttawin ara taqcict-a. Neqqar, yeɛni, ssewzilet akka ciṭuḥ n lweqt, i wakken ur tettawaḍem ara, yeɛni, ɣer lmaṣaib, yernu ad tuɣal ḥetta teqcict, yeɛni, arma meskint tcaref dayen temɣur, umbeɛd yuɣal ad tt-yeǧǧ lɛebd-nni i tt-id-ixeṭben akkenni, u ad tuɣal meskint, yeɛni, meḍluma ijtimaɛiyan. Tis snat, ma yella d lekdeb yessubba fell-as, yeɛni, ad yawi ɣer Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yeɛni, latem d ameqqran. Ṣaḥib cahadat zzur, Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yenna-ak, ad t-id-issaki Ṛebbi lɛalamin yawm lqiyama, ad s-yini ayen i d-thedreḍ akkenni d lekdeb, err-it-id d ṣṣeḥ. Mulac ad teqqimeḍ deg lɛadab ila an yaca Allah tabaraka wa taɛala. Hal ya tara, ḥaǧa qessiḥ. Qessiḥ mliḥ. Hal ya tara yezmer yiwen lekdeb ad t-id-yerr d ṣṣeḥ? Ur yezmir ara ad t-id-yerr d ṣṣeḥ. Ur d-neqqar ara yexlud fi nnar, walakin lamer-is d ameqqran, xaṭer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yiwet n tikkelt nnan-as d acu akbar lkabair, inna-yas d ccirk, sin ɣer-s d acu, inna-yas d ɛuquq lwalidin, sin ɣer-s yella yettekka, yuɣal yeqqim-d, iqqar-as ala wa cahadat zzur, ala wa qawlu zzur, yugi ad yeḥbes ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, qqaren-d, yeɛni, ya lukan tili yeḥbes, bac ad d-ibeyyen, yeɛni, lɛaḍama n ddenb i yellan, ad t-yebbabbi bab n ccahadat zzur-agi, ara, yeɛni, subḥan Allah, ad d-issekkren kra n lekdeb, wa ad ibla yes lɛebd iṭnin, ad s-t-yesbabbi, netta ur yexdim ara annect-nni, yeɛni. Ṛebbi lɛalamin, yawm lqiyama, ad t-id-isbedd, ad s-yini, ayen i teskaddbeḍ akkenni, err-it-id tura d ṣṣeḥ, neɣ ad t-iɛeddeb Ṛebbi lɛalamin ila an yaca Allahu tabaraka wa taɛala. Ad k-yeɛfu Ṛebbi, Ccix, ɣef lewjab. Ad k-yeɛfu Ṛebbi ɣef nnaṣiḥa. Amin ya Ṛebbi, Allah yejzik. Ayen nnaṣiḥa-agi, ncallah, aytmaten ad awin s-yes. Aḍewwel-agi ttḍewwilen akka gar sin, ad myexḍaben, ad qqimen ama msekran, mbeɛd ur zewǧen ara. Tagi d yir lɛada ur d-existe ara i twacult-nneɣ d tmurt-nneɣ. Ad nemlil nekkni, wid yettnuqbel ad nessali tadwilt, daymen nesmektay l'adresse, l'email tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil wid yettnuqbel, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh.